dance. Where is Nritya Devi ji? She is nowhere to be seen. Maybe she is finally convinced that fusion can truly match the classical grace. Rinse me. Oh, you all nearly did. But remember, classical is the heartbeat and fusion is the echo. One cannot exist without another. Thank you, Nritya Devi ji. Beautifully said. So this was never a battle of styles, but a celebration of expressions. So the debate is now settled. With that beautiful segment, we pass the mic to our next set of presenter. नीचे बैठ जा, नीचे बैठ जा। आप आगे ऊपर ना, फिर तो कर दो। And now, we bring to you the most thought-provoking segment of today, a theatrical journey of dialogue, stagecraft, and expressive storytelling. The skit is not just a performance, it is a mirror. Today, the stage becomes a space for voices, ideas, and storytelling. Please welcome the team presenting their skit, a performance crafted to engage, inspire, and resonate with every viewer. नमस्कार। आप शायद समझ ना पा रहे हो कि मैं कौन हूँ। जल्द ही समझ जाओगे। मेरा ऐसा ही है, बस चलने का काम है और चलते ही जाना है। जब से ये ब्रह्मांड है, ये धरती है, ये जीव जगत है, तब से मैं हूँ। और जब से ये सृष्टि अपनी रचना में आई है, तब से मैं बस चले जा रहा हूँ, चले जा रहा हूँ और चले जा रहा हूँ। पर एक बात बताऊँ, The earth at its birth was in its purest form, untouched, serene, so innocent yet so innovative. Each beat of this planet narrates its own story, as if it's the first breath of each soul residing on it. मैं ही हूँ जिसने इस रचना को खिलते देखा है, and I will always stand with this beautiful creation. The innocent children, the chirping birds, the tall standing mountains, the flowing rivers, और भी न जाने क्या क्या। क्या आप भी देखना चाहोगे? Come along with me to see this amazing masterpiece. I stand tall and unshaken. I am strong and sturdy, and I have my firm grip over the land. I beautify this place. I delight the senses and excite the emotional, intellectual admiration of all. I am the fire at the center of the sky, the heartbeat of the day. मैं प्रकाश का रक्षक, ऊष्मा का दाता और हर नए दिन का आरंभ हूँ। I am the cutest creation. I may be small, but my wings carry freedom. I am glinting and sparkling. मेरा काम है प्यास बुझाना और बहते चले जाना।
नटखट फन। और जानते हो, हम मनुष्यों को इस सुंदर सृष्टि का उपभोग करने के लिए और आनंद लेने के लिए ही बनाया गया है। Yes, nature has created us to grow, to spread happiness, love, joy and laughter to his beautiful creation. Yes, you all are here to complete and enjoy this lively, vibrant and colorful creation. Let us come together to celebrate this masterpiece. आओ मिलकर इस अप्रतिम, अद्भुत और अद्वितीय कृति का जश्न मनाएं।
मेरे बारे में जानना चाहोगे तो सुनो, मैं समय हूँ। मैं कभी पैदा नहीं होता, बस हमेशा रहता हूँ। ना मैं कभी जवान होता हूँ और ना ही बूढ़ा। मैं सदा था, सदा हूँ और सदा रहूँगा। हाँ, आपके साथ भी। मैंने अपनी इस अनवरत अंतहीन यात्रा में क्या कुछ नहीं देखा, क्योंकि संसार में यदि कुछ है तो बस एक ही शाश्वत सत्य है, और वह है अविराम परिवर्तन, पूर्व के रूप और गुणों का पल पल विनष्टीकरण और नवीन रूपों और गुणों का क्षण क्षण आवर्तन। I am the time, little one. I was here before you, and I will always be here when you all will not be there. I am the time, unseen yet always present, measured by clocks but never limited or controlled by it, never still, never resting. I am the witness of your yesterday, the companion of your today, and the messenger of your tomorrow. I am the time. So, you just saw how peaceful is life. Sweet fragrance of flowers, the cool breeze, the soothing shade of trees, and the lush green forest, the chirping of birds, the sound of lapping water of the river are all so rejuvenating. I am your past, a time that was serene and beautiful in all its aspects. Oh, all were so wonderful. और जैसे जैसे समय बीतता गया, मनुष्य और मानवता का विकास होता गया। ये धरती अपनी असीम सुंदरता को प्राप्त करने लगी। ये मनभावन समय मनुष्यता का सर्वश्रेष्ठ समय बन पड़ा। मानवीय संबंध और प्रकृति खिलने लगी और यही सौंदर्य सभी और छाने लगा। वाह काकी, इतनी सारी खीर। Are you cooking for the whole village? हाँ, ऐसा ही है बेटा। This is for everyone. त्योहार पर कोई अकेला नहीं खाता। But auntie, feeding the whole village, won't you get tired? बेटा, जब दिल से खिलाते हैं तो थकान भी मिठास बन जाती है, क्यों, है ना? हाँ बच्चों, संभाल के कहीं गिर ना जाए। होल्ड इट स्ट्रेट। अरे ये तो बकरी की पूंछ जैसा लटक रहा है। अरे तू चिंता मत कर, मैं पूंछ सीधी कर दूंगा। Kaka ji, why are you decorating the whole street? Isn't our house enough? हमारा घर तो वैसे ही बहुत बड़ा है। बेटा, त्योहार सिर्फ घर का नहीं, पूरे गांव का होता है। आओ सब मिलकर मनाएं। पता है, इस बार खूब अच्छी फसल हुई है और बसंत भी आ पहुंचा है, इसलिए सब मिलकर उत्सव मना रहे हैं। Happiness is complete only when it spreads everywhere. अरे देखो देखो, तुम्हारी काकी, अम्मा, दीदी सब कितनी तैयारियां कर रहे हैं। हाँ, हमने भी देखा है। अरे मेरे तो मुंह में अभी से पानी आ रहा है। हाँ, हम भी खाएंगे। अरे वाह दीदी, बड़ी सुंदर रंगोली बनाई है। आओ तुम भी सीखो। अरे दीदी, आपकी रंगोली पूरी हो गई क्या? नहीं, अभी थोड़ा काम बचा है। आओ तुम भी हाथ बटाओ। अरे देखो देखो, माँ और बाबूजी आ रहे हैं। प्रणाम माँ बाबूजी। अरे वाह, तुमने तो पूरा गांव ही चमका डाला। हाँ बाबूजी, ये सब आपसे ही तो सीखा है। अरे अभी कहाँ, अभी तो बहुत काम बाकी है। हाँ तो जल्दी जल्दी सारा काम निपटा लो। आओ बच्चों। दादाजी,
बात बताओ, why is everyone working even during the festival? Because work is not just work, it's worship. I thought festivals were only about food, lights and sweets. हाँ हाँ, ये सब भी है, पर असली उत्सव और त्योहार तो जीवन जीने की सीख है। हाँ, अब समझ में आया कि असली त्योहार तो एक सीख है, लर्निंग ऑफ रिस्पेक्ट, कंपैशन एंड टुगेदरनेस। एकदम सही बात। यही बातें तो जीवन की वास्तविक शिक्षा है। दादी, इतने सारे दिए क्यों? One दिया is enough. रोशनी के लिए तो एक ही दिया काफी है। Yes, once a single diya fought against the storm. It flickered, about to die. Then other diyas joined and continued the light. अकेला दिया डगमगा सकता है, पर मिलकर अंधेरे से लड़ सकते हैं। इसीलिए हमें साथ मिलकर रहना चाहिए। देखो देखो बच्चों, लड्डू भी तैयार हैं। लो, तुम भी खाओ, तुम भी खाओ और तुम भी खाओ। चाची, अगर आप सबको दे दोगी, then what about me? Will anything be left? बेटा, जितना बांटेंगे उतना बढ़ेगा। सभी तैयारियां हो गई, आओ मिलकर झूमे गाएं, सभी को बुलाओ, यहाँ से वहाँ से ऊपर से नीचे से, चलो चलो सब आ जाओ। अरे आओ आओ, अरे सभी आ जाओ। पीली पीली सरसों फूली, पीली उड़े पतंग, ओ पीली पीली उड़ी चुनरिया, ओ पीली पगड़ी के संग, गले लगा के दुश्मन को भी यार बना लो, कहे मलंग। आई झूम के बसंत झूमो संग संग में, आई झूम के बसंत झूमो संग संग में। आज रंग लो दिलों को, रंग लो दिलों को एक रंग में। आई झूम के बसंत झूमो संग संग में, आई झूम के। है ये धरती सभी की, गगन सबका, तेरा मेरा न कहो, है ये चमन सबका, मेरा न कहो, है ये चमन सबका। ओ तेरा मेरा जो कहे, ओ तेरा मेरा जो कहे, वो है छोटे दिल का, भरे दिल से बदल जो है छोटे दिल का, ओ भरे दिल से बदल जो है छोटे दिल का। कोई छोटा न बड़ा, कोई छोटा न बड़ा, कोई छोटा न खरा, जीना सीख लो जरा एक नए ढंग में। आई झूम के बसंत झूमो संग संग में, आई झूम के। हो एक बार आता है दिन ऐसा रोज नहीं, हो एक बार आता है दिन ऐसा रोज नहीं, हो एक बार आता है दिन ऐसा रोज नहीं, कि मुझको संभालो कोई मुझको होश नहीं, कि मुझको संभालो कोई मुझको होश नहीं।
झूम झूम गाता है दिन ऐसा रोज नहीं, हो झूम झूम गाता है दिन ऐसा रोज नहीं, कि मुझको संभालो कोई मुझको होश नहीं, कि मुझको संभालो कोई मुझको होश नहीं। So, did you see that? Those were the days when every moment carried a fragrance and every breath was filled with life. मनुष्य तब दौड़ता नहीं था, चलता था, पेड़ों की छांव के साथ, नदियों की सरसराहट के साथ. There were no locks on relationships, no guards on hearts. और बड़ों का हाथ आशीर्वाद नहीं, सुरक्षा कवच लगता था. और हेल्थ, it did not come from bottles of medicine, but from sunlight, pure grains and fresh air. तब मनुष्य ने मुझे, समय को, कभी खरीदा नहीं, बस जिया, पल पल को सींचा, रिश्तों को सींचा, धरती को अपनाया, और मैं भी उसकी गोद में मुस्कुराता रहा. वो समय, वो सच में सुहाना वक्त था. पर सुहाना वक्त बदलने लगा और हम चलते चलते यहाँ तक आ पहुँचे. हाँ, मैं आज ही की बात कर रहा हूँ, आपकी ही, हमारे आज की. जैसे जैसे समय बीतता गया, मनुष्य इस दुनिया का सर्वश्रेष्ठ बौद्धिक प्राणी बनकर उभरा. He wore the crown of this beautiful creation. और उसने अपनी बौद्धिकता, सृजनशीलता, दिव्यता और नैतिकता के बल से प्रगति और रचनात्मकता कैसे क्षितिज को छू लिया, जिसकी किसी ने कल्पना तक नहीं की. पर मनुष्य ये बात भूल गया कि विकास और प्रगति के साथ साथ उस पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सृष्टि की देखभाल और संरक्षण की भी थी. Once this planet was a paradise, but somewhere along the path of progress, the human has lost his way, and every person of today has become self-absorbed and self-centered. चलो, अब आप ही देख लो यहाँ क्या क्या हो रहा है. So, let's enter in the kingdom of modern era. Oh father, King Lazybone, I bought a new planet today. They say it's full of diamonds. So, मुझे लगता है हम लोगों को कल तक सारे हीरे निकाल लेने चाहिए. अच्छा हाँ, वो मैंने जो 50 गाउन्स ऑर्डर किए थे, बताओ वो आए या नहीं? Sounds exhausting. Can't we just nap and let someone else do all this? हाँ, कोई आया तो था, बट मैं तो मेरे सिंहासन से रिमोट लेने के लिए भी नहीं उठना चाहता. That's why I declare कि जो भी मेरा रिमोट लाएगा वही बनेगा नेक्स्ट किंग. ओह प्रिंसेस क्रीडिया, डोंट वरी, तुम्हारे सारे गाउन आ चुके हैं और मैंने उनका सारा पैकिंग मटेरियल और वेस्ट पास की नदी में बहा दिया है. You know, our kingdom is already full of waste, smoke and materials. We do not have any option. Yes, of course we don't. Yes, yes. Hey, look everyone, my new AI can write poems, cook food and possibly replace all of you by next week. और तब शायद मुझे तुम्हारी कोई जरूरत ही ना पड़े. Father, King, I declared the war on the eastern side of our kingdom. What? उन लोगों ने हमारे गार्डन से
fruits जो लिए हैं, we must teach them a lesson. Yes, we must. Your Majesty, have you read the reports? The rivers are choking, the air is black, the forests are crying, and the people, they're just fighting over silly things again. हर तरफ खतरा बढ़ता जा रहा है. मुझे डर है हम सब के लिए जीना कहीं मुश्किल ना हो जाए. Oh, Mother Queen, those rivers are just overreacting. मैंने तो केवल 1 million gallon कचरा ही डाला है अब तक. Nothing much. Yes, nothing much. Don't worry, all of you. Ask AI how to control danger. Yes. It's very simple. Instable, you're forgetting something. Machines should help humans, not become them. AI can guide, support, and solve, but it cannot replace human empathy, creativity, and responsibilities. Where's the heart? Where's the soul, Instable? Instable, if possible, अपने AI को values सिखाओ, सिर्फ skills नहीं. And, oh Prince Warlord, why fight over fruits? You can share and conquer the hearts of your neighbors. Okay. Come on. I can install Kindness 2.0. Oh yeah. Correct. And, my dear Princess Gridia, listen to what I say. You can also share some part of your wealth who have nothing. हाँ, क्यों नहीं? But I expect interest and only interest on it. Nothing comes free in this world, and I cannot offer free lunches to everyone around. It's only because of people like you. Humanity is losing its soul. People have become self-centered, selfish and greedy, and they just care only about themselves. ये AI, ये टेक्नोलॉजी का दोष नहीं है. सच तो ये है, हमने दिल से सोचना ही छोड़ दिया है. लालच और स्वार्थ इंसानियत का गला घोट रहे हैं. Can't you all see we are poisoning our home? Worshipping machines, fighting over nothing, and chasing greed. And you, King Lazybone, you sleep through it all. Well, if I ignore it long enough, then maybe the problems will solve itself. But I don't think so. Too late, Father. The planet is already coughing more than I am. And I am really very bored. कोई तो आकर अटैक करे. I'm waiting for a battle. और मैं सोच रही हूँ क्यों ना थोड़ी शॉपिंग और कर ली जाए. And I'll just overpower this kingdom. No, I will. My laziness will overpower this kingdom. No, my pollution will overpower this kingdom. No, I will. No, I want battles. No, I will. No, I will. My pollution. Stop, my dear family. While you squabble, the earth is burning, flooding and fading. Do you wish to rule the ashes? शांत हो जाओ हे व्याकुल संसार. अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी भी देर नहीं हुई. अंधेरी रातों में भी उम्मीद के गीत सुबह की तरह जन्म लेते हैं. आओ मिलकर दिल की आवाज सुने, संगीत को धड़कन बना लें, कविताएं गुनगुनाएं और एक दूसरे को जाने. आशा और उम्मीद का दामन फिर से थाम लें. There's still time if we choose wisdom over greed,
peace over war, compassion over code, and action over laziness. अब तो जाग जाओ किंग लेजी बोन, अपने किंग होने का कुछ तो कर्तव्य निभाओ, अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनो. What? Hope! My dramaphore are louder than your sweet, convincing talks. But remember, mighty warrior, even your drums are hollow without the rhythm of peace. युद्ध के बाद भी माँ की लोरी ही घावों को भरती है. And what about me? My smoke chokes every note you try to sing. In today's time, pollution has great power, which can suppress everything. I am Prince Polluto, and I am the mighty prince. तुम चाहे कुछ भी कहो, फिर भी हवा में आशा और विश्वास के गीत तैरते हैं. नदियां गुनगुनाती हैं, पेड़ लय में झूमते हैं, धरती अब भी सपने देखती है. तुम्हारा धुआं नहीं, उम्मीद की सांसें गहरी है. Gold glitters brighter and sounds louder than any poetry. Human temptation towards materialistic desires cannot be suppressed in any way. I love what I love. And yet, my dear Princess Credia, what is wealth without wonder? जो गीत मिलकर गाए जाए वो महलों से भी ज्यादा समृद्ध होते हैं. और इसीलिए जब नफरत चीखे तो गीत और ऊंचे गाओ. जब अंधेरा बढ़े तो एक पंक्ति रोशनी की जला दो. मैं कविता हूँ, मैं संगीत हूँ, मैं उजले कल की राह हूँ. तुम मुझे कभी चुप नहीं करा सकते, क्योंकि आशा हमेशा गुनगुनाती है. आओ मिलकर साथ चले वहाँ जहाँ war destroys but unity builds, greed pollutes but gratitude heals. आओ मिलकर बेहतर भविष्य की उम्मीद जगाएं. ऊंचे रहे जो तेरे कद से इरादे, तो ये फलक मगरूर. है ठान लिया हमने, सूरज सा जलना है, सपनों को दो परवाज़ अगर उड़ने की तमन्ना है. है ठान लिया हमने, सूरज सा जलना है, सपनों को दो परवाज़ अगर उड़ने की तमन्ना है. है ठान लिया, ठान लिया. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, you feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountain,
मैं ऐसे ही समस्याओं और अनगिनत चुनौतियों के साथ पर उत्कृष्ट भविष्य की आस में आज का साक्षी बन आगे बढ़ता जा रहा हूँ। पर एक बात बताना तो मैं भूल ही गया कि क्वीन रियलिना, जो मुझे लेकर बहुत चिंतित हैं पर आशावान भी, उन्होंने यह जानने के लिए कि हमारा आज का युवा भविष्य के बारे में क्या सोचता है, एक खास प्रतियोगिता मिस फ्यूचर द होप ऑफ टुमारो को आयोजित करने का निर्णय लिया है, क्योंकि युवा ही कल का समय, कल की दिशा और कल की उम्मीद है। Your future is not a distant dream, it's a living promise shaped by choices you make today. I belong to those who carry clarity in their vision and purpose in their actions. I am not formed by chance, I am shaped by intention. Every thought you nurture, every breath you choose becomes the thread of your tapestry tomorrow. So let's witness the next event. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the grand finale of Miss Future, the hope of tomorrow. My wonderful audience, kindly update yourselves that this contest had 5 exciting levels, exploring the dreams of a better world. Today, our finalists will show us their vision of tomorrow. I invite the finalists on the stage. So here are our 5 beautiful contestants. Let's give them a huge round of applause. And our judges for today are very extraordinary, uncommon and unborn parts of time itself, past, present and future. I carry the lessons of centuries. चलो देखते हैं तुमने मुझसे क्या सीखा। I am the truth of now. देखते हैं तुम्हारे सपने सच्चाई से जुड़े हैं या नहीं। I am the horizon you wish to shape. मैं वैसा ही बनूंगा जैसा तुम आज सोचते हो। We also have with us Her Highness Queen Rielina. It is because of her vision of a better tomorrow that this event is organized, to give a message of maintaining equilibrium between environment and advancement by all of us. The judges are ready, the stage is set, let the vision of future begin. Our first contestant of this grand finale is Miss Flora. Please come and take over the stage. Tell us, in your vision, what should the future look like? Thank you for asking me the question. I dream of cities where rivers flow freely, trees grow everywhere, and humans live in a balance with the nature. Machines and technology will assist us, but never dominate the environment. मशीनें और तकनीक हमारी मदद करेंगी, लेकिन प्रकृति पर हावी नहीं होगी। थैंक यू। Thank you, Miss Flora. Our next contestant, Miss Intelia. Please step forward. How do you see power and intelligence shaping tomorrow? Thank you for your valuable question. I see a future where power serves life, guided by wisdom and compassion. ज्ञान और तकनीक मनुष्य को हानि से बचाएंगे और सबको साथ लेकर आगे बढ़ेंगे। थैंक यू।
Centelia, our next contestant, Miss Nova. Please come forward. What does a creative and sustainable future look like to you? Thank you for the question. I dream of flying cities, oceans cleaned by nanoboats, and technology that enhances humanity. हर आविष्कार प्रकृति और लोगों के कल्याण व भले के लिए होगा, ना कि उन्हें अपने स्थान से हटाने या दबाने के लिए। थैंक यू। Thank you, Miss Nova. Our next contestant, please welcome Miss Heelzeel. How will you ensure that health is accessible to everyone? Thank you for your question. I see a world where health is a right, not a privilege. Medicines and wellness programs will reach every corner, healing every mind and body alike. शरीर, मन और मस्तिष्क सब सदैव स्वस्थ रहेंगे। थैंक यू। Thank you, Miss Heelzeel. Finally, our last contestant of this grand finale. Please welcome Miss Care Flair. What is the most important lesson humans must learn for a balanced future? Thank you for your question. I dream of a world where humans, nature, and machines live in harmony. Growth will mean coexistence, not conquest, and every action will respect life. विकास का मतलब विजय नहीं, बल्कि सह अस्तित्व होगा और हर क्रिया जीवन का सम्मान करेगी। थैंक यू। Thank you, Miss Care Flair. Now it's time to witness the talent of our young and wonderful finalist. Rise and shine. Rise and shine. With the light of day, I am wide awake. I got something to say. I am not afraid. Look out a world, 'cause here I come. Your word I read, like the air I breathe, gives a life to me, and I am free, with nothing to hide. I am ready to shine. On my lips are songs of praise. Up to you, my hands are raised. Use me for your glory today. Rise and shine and give God the glory. Rise and shine and give God the glory. Rise and shine and give God the glory. Children of the What a fabulous performance indeed. Now it's time to crown our Miss Future. I invite Queen Realina to do the crowning ceremony. Your Highness, please say a few words before we crown the winner. The real crown of tomorrow belongs to the one who keeps harmony between humanity, nature, and technology. The future where humanity grows wiser, not just richer. And the wait is over now. It's time to announce our winner. So, the winner of Miss Future, the hope of tomorrow, is contestant number 5, Miss Care Flair.
program, we are reminded of a truth, simple yet profound, that the future is shaped by the work and deeds we choose today. With every step, every action, every effort, and every intention, we sow the seeds of a brighter future. क्योंकि आज के हमारे कर्म ही एक सुंदर कल का निर्माण करते हैं. The future is not a place that we reach. It's something that we create together. And for that, I gave you wisdom. I give you the chance to act. I live in hope. In every age, I have witnessed countless ups and downs in the form of victories and losses. Just as the heartbeat keeps a person alive, hope gives life to the universe. तो मैं समय आग्रह करता हूँ कि आशा की इस दिव्य शक्ति को जगाकर इस समस्त ब्रह्मांड में एकत्व व समरसता का भाव भर भविष्य के पथ पर अग्रसर हों. Hope reminds us that humanity Can choose again, change again, rise again, and shine again. Therefore, hope is the crowning spark which will crown the future. and now let's unite. Let's celebrate this event together. दिल में अपने दिलदारी है, खून में खातिरदारी है. दिल में अपने दिलदारी है, खून में खातिरदारी है. चांद के झूमर के नीचे जश्न की
से आ गिरी था शाम शानदार चक दे अंधेरा चांद जला दे बल्ब बना के फिक्र न करियो करना भी क्या है बिजली बचा के सारे आम पिला खुशी के जाम शानदार on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself in the Hall of Fame. And the world's gonna know your name. 'Cause you burn with the most flame. And the world's gonna know your name. 'Cause you burn with the most flame. And the world's gonna know your name. Every other one's a Hall of Fame. Be a traitor, you can be the best. You can be a traitor, banging on your chest. You can be a hero, you can beat the world. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Thought that I'm standing in the wrong century. That's how real the skit felt. The beauty of this performance was that it didn't just speak the dialogues, it spoke the truth. अगर एनर्जी का कोई मीटर होता तो आज उसके फ्यूज उड़ जाते और अगर तालियों से कैलोरीज जलती तो हम सबका जिम आज ऑफिशियली बंद हो जाता. Now, as we come to the concluding part of today's program, it is my honor to invite a person whose guidance, dedication, and constant support have always been a source of inspiration for all of us. May I request our respected Sister Vice Principal, Sister Anisha, to kindly come forward and deliver the vote of thanks. A very pleasant good evening to one and all. Here I stand to carry out the noble task of acknowledging everyone's contribution in making this annual function a grand success. First and foremost, I thank the Lord Almighty for blessing us with this wonderful and grace-filled evening. On behalf of the management, staff, and students of the Sophia family, I would like to express our deep sense of gratitude to our special guest, Mr. Rajendra Kumar Gagar, District Education Officer of Bhilwara, for joining us today and adding significance to this event. Your encouragement strengthens our commitment to excellence. We deeply appreciate your time and goodwill. We are truly inspired by your precious words. Thank you, sir. We extend our sincere thanks to the Reverend Fathers and Sisters for gracing this wonderful occasion with your esteemed presence. Your support and encouragement mean a great deal to us. I take this opportunity to thank all our managing committee members and well-wishers
for your valuable presence. Thank you for your constant support and continued goodwill. We express our sincere gratitude to Mr. Kuldeepak for audio recording, lighting, sound, and special effects. To Mr. Ram Nivas Somani for the stage setup, and to Mr. Babulal for the photography. A word of appreciation to the police department for their continuous support, and to the press and media for covering this event. You always stand by us, and we are grateful for your cooperation. Our sincere thanks to all our honorable parents who have continually extended their love and support towards every endeavor of our institution. You are truly wonderful. Thank you, dear parents. To our teachers who have worked tirelessly behind the scenes, planning, coordinating, and guiding our students. Thank you for your dedication and commitment. Today's success reflects your hard work and selfless service. Special thanks to our non-teaching staff for their untiring efforts in ensuring the smooth execution of this program. I now extend our gratitude to our blooming buds of Sophia for their spectacular performance and for spreading the message of hope, the crowning spark. My dear students, your enthusiasm, discipline, and hard work have made this evening bright and memorable. Thank you for making this function truly marvelous. My sincere thanks to our manager, Sister Lissy John, and all the sisters for their valuable contributions in making this event possible. I would be failing in my duty if I don't express our gratitude to someone truly special, our principal, Sister Lily, whose visionary leadership continues to guide this institution forward. Thank you, sister, for your unwavering support and steadfast dedication to every school initiative and for the meticulous planning that has shaped this annual function into a truly memorable and distinguished celebration. Once again, our sincere thanks to each one of you for being with us this evening. Thank you. May God bless us all. No mountain too high, no valley too wide. We carry the hope with love as our guide. In the darkest hour, we'll be the light. Together we rise, together we fly. Together we rise, higher than before. Lifting each other, we open the door, stronger as one, no dreams denied. With love in our hearts, together we rise. With love in our hearts, together. Dear parents and worthy guests, as we have reached the zenith of today's beautiful evening, may I request you all to kindly raise up from your seats in the honor of our national anthem.